Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpu gigu maneng. Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake, baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkataiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng, atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Halo, silessureng Ogiku yang engkae hadere ri videoe. Iyaro tomatoatta riolo mappunnai maneng paddissengeng passulapa. Naikia idi paddimonrinna maegana de najampangi yasengnge anu temmakkua. Nulle kawa makkedaki detto naparellu, naikia sisenna matu yapparelluangngi iyaro aga-agae, nappani lele kecuru-curu. Engkasi melo polembangiki sininna silessurekku yang engkae mateppe'e, paddissengeng yaregga pake passampo watakkale lahere dan bateng. Ibacai bekka tellu wettunna deppa to matinro, na iya wettunna moto ri onrong lewuta. Insya Allah, ye maneng abalae nulle nini maneng ridi narekko engka bala melo kennaki nampa tasedding melo pole. Yena pake to riolota malada tuli nasappa tau ri monrie. Jaji, tadepe-decengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Upakkolingini baca paddissengeng passampo watakkale lahere dan bateng, iyana bacana. Bismillahirrahmanirrahim. Elo cinnonna Allah Ta'ala, tetti mancaji ale puppute, batu lappa mallumu nakka, rante bessinnaka nyawae, balenggunnaka tubue, ummaka ri Nabi Muhammad, ataka ri Allahu Ta'ala. Allah Ta'ala pappuasa, iya sampoka, iya renrikka, bulu batu rioloku, ilaleng ulau, temmatenaka Allah Ta'ala monro. Barakka jaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampani tabali ri laleng ati makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ri wettunna loki moto, naiya loki matinro, taparessani ampasetta, tega massempung iyaro tapesse. Namuare namaseki Puang Allahu Ta'ala, napabelai sininna abalae, nayalekki firasa'na narekko engka anu maja melo pole. Untuk silessurekku, yede melo makkegunangngi yewe baca-bacae, aja tallupai pemmali'na, sarekkuammengngi naleleto barakka'na lao ridi, yaitu like sibawa subscribe Muhammad Jeff Official sebagai mahar pengganti baca paddissengeng iyede. Tennapodo tu magatti talolongi anu takkattaiye. Salam Bugis sedunia, salamaki to pada salama. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.